Rimeikapta khamataiya paobing. Akhama eina haophokta UNC na pung 12 total shutdown ngahot haira. UPSC wui Combined Geoscientist Examination li Ukhrulwui eina candidate khanina maikhayā samphang haira. Pegasus spyware shichin khangui Supreme Court na yangsangkida leidalei. Leikhayang thor, aring thorwui pao Okcharphi A Chahongna pāmili, aja pao Meisaina nganāngarumsa. Indo-Naga Framework Agreement li kakatom chitheida kala agreement arui rāshungda mashokrang kaji hili mamayākhangai phongkashok sāda Manipur wui Naga apam saikorali pung 12 total shutdown sāra da United Naga Council, UNC na ngahot haira. Hāngda khalei hi akhama ngayā pung 12 eina haophoklaga khanaothang tarik 3 wui ngashun pung 12 eina tangda sāki kajina. Total shutdown sākida khalei hi 2015 kum Marang kachāngwui tarik 3 thang Indo-Naga Framework Agreement New Delhi li sign kasā chiwui angrit ungkashung mayonki kaji kasāna da UNC na hānga. Kala COVID-19 SOPs guidelines mathālāk eina ngākserlaga sāki kajina da long china hānga. Naga jatyur ngatateidawui president bingli kachichāwui apamli total shutdown kasā chi mathāda yangsangmilu kajila UNC na chizimi haira. Laa khavak, Naga political issue wui Parliamentary Core Committee na Naga political groups, NPGs bing ungashik luikhavai hotkhanā haophok kahai chili All Naga Students Association Manipur, ANSAM na mayākhangai phongshok haira. Union Public Service Commission na kasā Combined Geoscientist Examination li Ukhrulwui eina candidate khanina maikhayā samphang haira. Sihai Khullen nao zingkum 24 kākahaiya Nganaomi Khangra kala zingkum 25 kākahaiya Sinakeithel nao Mirin Singh Angkang anina exam chi thākhareli pass kasā samkaphangna. Tuisem Khangrawui naomayara Nganaomi Khangra kala Ramyo Angkangwui naomayara Mirin Singh Angkang anina exam chiwui All India Rank 67 eina 68 li zangda, rārāda khalei Tatraha kachāngli Geological Survey of India li geoscientist sāda ot sāphok haora da hānga. Hāngda khalei exam wui result hi preliminary exam, written mains examination kala interview kasāwui athishurda UPSC na achahon thang shokkhamina. Indo-Naga Framework Agreement sāhailaga arui rāshungda otsak eina mashokrangda khalei hiwui vang seihā sāngarok sersa da Tangkhul Naga Baptist Convention, TNBC na ngakaoda lei. Associations kala churches bing saikorana ichichāshiwui church li kala TNBC member kachivanala kachichāwui leida khalei apamli aja ngathor seihā sāngaroksa da ngakaoda lei. Pegasus spyware shichin khanguiwui maramli Supreme Court na rākhara haptali yangsangmikida leida lei. Senior journalist N Ram eina Shashi Kumar na thākasang Pegasus singlaga ngathum ngateida miwui kashok kazang yangda khalei maram hili SC na yangsangmi khavai khangakao chi thakta yangsangmirana da Chief Justice NV Ramana na tāhaira. Pegasus wui maram hi richumnao avavawui mashunli sākaza otna. Kala sorkarwui otsak otsinli mamayākhangai paomebing, kathānabing kala court wui ot kasābing zangdali ngathum ngateida riyangda khalei ningkhamong hi thaklāk eina yangkasang darkar sāya kaji hi plea thākasang khani chiwui lawyer china hānga. Ithumna phaningungpai kaja, Pegasus hi spyware akhana. Kakhalatva, Pegasus shichinlaga mi akhawui khamayā, khangasan mazangla, awui mobile phone li kazang data saikora theikhui kapaina. Akap chiwui camera la Pegasus kasingpa china shichin kapaina. India li khalei journalists, lawyers, lei kasānao, doctors, politicians, ministers, activists, kala luiram ngatateidali kathānabingwui aming Pegasus spyware eina kharingwui list li zangkasāna. Chithāda ngathum ngateida rikhyang chi mi akhawui mashun Article 14 wui, equality before the law, Article 19 wui, freedom of speech and expression, kala Article 21 wui, protection of life and personal liberty hili matung makānda kasā otsakna. Kala zangkasā amingbing kachungkha sorkarli mamayākhangai mibingwui ngasāsāhaida Pegasus hi sorkarna shichinnghuida khaleina kaji hi ningmaongda khalei kasāna. Okathui apam ngatateidawui media bingli ngarumlaga phākashok athishurda Indian mobile phone number 300 kāda Pegasus spyware eina rinki kajili zangsāya. Sorkar maningakha sorkarwui agencies na Pegasus spyware shichinkhavai license kakhui makakhui kala shikachin mashikachinla phongshok khavai centre sorkarli chizimilu kaji hi SC na petition thākasang chili pohaira. Board of Secondary Education Manipur, BOSEM na class 10 wui result shokmihaira. Katamnaobingna online manresults.nic.in li yangkhuipaira. Ajakum katamnao thing 4,004 kāda board exam thākida leikasā chi COVID-19 mimaowui vang eina porikha chi masāluila athumna class 9 li sākahai porikha kala class 10 pre-boards eina internal assessment athishurda ajakumwui result shokhamina. Ayāwui Tokyo Olympics li badminton khangareova PV Sindhu women's singles semifinals li Taiwan wui Tai Tzu-ying li ngareolaga mayuithuwa. Ara Sindhu na bronze medal wui vang China wui He Bingjiao li ngareokida leidalei. Haryana wui boxer Pooja Rani la China wui Qian Li mayuithuda khangareo eina shokhaira. Discus kahervak Kamalpreet Kaur final kāhaira. Kha mala kakapa Atanu Das eina boxer Amit Panghal la games chi eina shokhaira. Khamasom Khayangkho Baptist Church Assistant Pastor L Apam wui kakhanang kakazā khalei atamli 44 AC MLA Alfred Khanngam Arthur na khikha kashiva maleila apong tarākha eina ngachonmi kahaiwui vang L Apam eina awui shimkhurna ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokdalei. MLA Alfred Khanngam Arthur na lupā kala oxygen concentrator akha, oxygen cylinder D type khani da ngachonmiya da hānga. Ana chithāda ngachonmi kahai chili shimkhur china ningkashi ringkaphā phongshok haira. Naga Wungram team na laa ngahān akha khuikākida leidalei. O sākashiya COVID-19 kachi laasem mi khanini duet eina sāki kajina. Kala online eina ngahānki kajina. Senior Advocate Daniel Ramsan na kakap O sākashiya COVID-19 laasem hi makāngna akhano semsanglaga Chungsanglā Chejo na laasak eina sākhamina. Khangahānli kazangbingnala chiwui notes horzak eina sāpapamra. Ngahān chili Reverend Dr. YL Mengting, UTBC wui ex-chairman director Ngaraipam, UBC wui ex-chair director Rinthar Ngalung, Iso Makang, kala Benjamin Kasomoshi athumna mashunobing sāmira. Ngahān chili sharuk khuikhangaibingna Phei kachāngwui tarik 16 wui mangāli phone number 7640997636 li laa kasā namkhuilaga record chi chihovāpaira. Laa ngahānwui khayui sāman lupā 15,000, kakhaneli 12,000, kala kakathumali lupā 10,000 da mira. Sothang ngazin Chandel District Hospital li COVID kakazānao preinao akha phasā phālāk kahai nao akha pharākhui haira. Chandel District li khalei Maribung khawui zingkum 34 kākahaiva Sharmila kahovana COVID kazā sālala nao pharātli kashoi maleilākla normal condition eina shanao akha pharākhuiya kaji pao Ukhrul Times wui eina samphanga. HAC Chairman MLA Leishiyo Keishingna Kasom Khullen Primary Health Centre li oxygen plant semkhavai apam kayangsangmi haira. Ali ngasoda former ADC Vice Chairman, ex-Executive Member ADC Ungreiso Ningshen kala ex-Executive Member Themreishang athumbing hina Kasom Khullenwui kashok kazang vāyangsang khamina. Leishiyo Keishingna Kasom Khullen Baptist Church li lan eina khangachon pāngran sāmi haira. Leishiyo Keishingna Village Authority kala Kasom Khullenwui Women Society eina mayar ngalā longli aruihon mimao maramwui ngasan ngayeila sāhaira. Yarui katongkha zangda khokkha kasākhawui lungli mimao hi ngararkhui khavai sāsa kaji hi Leishiyo Keishing kazip chili kasatsang haira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrulli COVID positive phangā samphang haira. Town Hall Screening Centre li mi 22 test kasāli akha positive sāsāya. Positive khanina District Hospital li samkaphangna. Harkui kathe tangli contact tracing mi kathum test kasāli positive akha samphanga. Tungrei alungtanglila contact tracing mi chishat test kasāli positive akha samphanga da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui phangā chi zangda 924 kashung haira. Arishang kala COVID Care Centre li ngahā kasā mi 10li ayā discharge sāda aruirui district li COVID kazāda khalei mi 100 leida DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li COVID vaccination ayā eina tangda kapkahai mi mashing 22,686 kahaira. Chiwui ngachaili 17,726na first dose kapkahaina. Kala 4,960na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 8,326na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 3,948na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 2,899na COVID ari chi kapkhui haira da report china hānga. Latluida khamataiya paobing. Akhama eina haophokta UNC na pung 12 total shutdown ngahot haira. UPSC wui Combined Geoscientist Examination li Ukhrulwui eina candidate khanina maikhayā samphang haira. Pegasus spyware shichin khangui Supreme Court na yangsangkida leida lei. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho sāserranu.